Om Swastiastu. Atur puspa injali pinaka pamungkas. Titiang Sekaa Dramagung Wisnu Brata, rumasa ayu bakti. Sajeroning prasida titiang kacunduk mawali ring jaba Ida Dané sareng sami. Pamekas banget panglungsur titiang majeng ring Ida Dané sané wicaksana, sajeroning pelamah gumi, dumadak tan surud-surud muhin titiang, kicén titiang pamekti pangacan. Lamakané sida yén titiang nglanturang carita kapukuran. Ayo. Para darsaka sinamian. Titiang nénten ja makuéh dadi mapakuatan. Mangdané nénten sengka ring sajeroning kayun. Mungguing carita prayoga Wijaya Kesuma. Wijaya Kesuma. Asapunapi daging caritanipun dumugi ledang arsa dadi aturan titiang malih abos. Pinaka taler dumugi tiga prasida nagingin bagi pangarasan Ida Dané sareng sami. Ayo, bonjong lungsur atur-atur titiang bini pamurkan. Dumugi suci Ida Sang Hyang Parama Wisesa miwah Betara Betari sami. Titiang Sekaa Dramagung Wisnu Dharma. Ping kalih Ida Dané sareng sami ngawangihin dirgahayu. Dirgahayu, dirgahayu. Om Santi, Santi, Santi. Om. Nak kadén cang suba mapecat. Ulian munyin tiang pecat. Apa buin batis tiang magejeran dengan hebat? Halo? Nyinyir? Ini bapak ya yang mau sekamar tadi? Oh, benar mau sekamar ini, Pak. Mumpung kamarnya banyak yang kosong. Bapak butuhnya berapa? Halo, Pak. Halo, Pak. Bapak butuhnya berapa? Butuh cang dua, Pak. Aduh, bukan itu maksudnya, Pak. Butuh kamarnya, Pak. Butuh kamarnya berapa, Pak? Wah, né ngudiang kamar misi butuh. Halo, Pak. Halo, Pak. Cang sing perlu kamar misi butuh, Pak. Pak, butuh né kan Bapak né. Taén menggeser jago sih, Pak. Wah, bedih kan Bapak né, nah. Maksud saya, perlu kamarnya berapa, Pak? Oh, perlu ya. Satu saja, Pak. Tapi kamarnya di sini macam-macam loh, Pak. Wah, nguda bang kamar macam-macam. Stut pokoknya, Pak. Bukan itu maksudnya, Pak. Jenisnya banyak, Pak. Ada yang harga 1 juta, ada yang 300 ribu. Bapak mau yang harga berapa, Pak? Aduh, kok murah sekali loh, Pak. Yang kamar paling mahal berapa, Pak? Kalau paling mahal 1 juta ada, 2 juta ada. Aduh, 2 juta ya. Kalau ada sih, Pak, kamar yang gratis ada nggak, Pak? Ada. Kena gén gedé, Bapak. Kalau gratis, oh, ada lagi satu kosong, Pak. Beneran mau nih, Pak? Iya, mau, Pak. Kasih saya, Pak. Jangan kasih yang orang lain, Pak. Ukurannya cukup simpel, Pak. Cuma 1 kali 2 meter saja. Wah, pas sekali itu, Pak. Itu ukuran saya loh, Pak. Bener itu ukuran Bapak? Iya, itu ukuran saya, Pak. Lokasinya dekat loh, Pak. Di mana lokasinya? Beneng Kawang indik. Beneng Kawang indik. Ketemu rumahnya Beli Dendra. Beli Dendra? Nah, itu depannya. Wah, semua tuh, Pak. Engkén nih. Saja. Gén munyin nyaman cai sih, kotak bang cai di guna. Jang nih, gangsar nih. Iya, itu Pak Yudo. Kenal mana itu? Kénkén nih, cang ba siap, kar ngayah nih. Jili ja. Cang ba dini, kal mai. Oh, nah, ya kéto cang kal pesu nih. Nah, kal, kal. Sampingan nih banci nih. Nah, kal sampingan ini. Iraga sing misi ngigel, kabang baong gén untuk kamu. Patuh. Sakit banget yang cang. Patuh apa cara tuh? Cang luung, munyin cai. Munyin cang luung. Sing kénkén, yang penting cai bani tampil. Cang bani tampil? Ya, sing bagus cai. cang menggigil, yang penting disuni, ci kabubuk pil, kabubuk pil. Bener, bang pantun cepok lu, kéngkén pantun. Kéné ramé nonton. Kondén cang pantun, kéngkén pantun. Bintang lu, meli canang ke senggol. Aja nih. Kondén, kondén lah. Meli canang ke senggol. Mulihné ngaba kampil. Diapin cang si banyol. Yang penting Pak ditampil. Kéné dia contohné. Kéngkén nih. Bang kuda cek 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 nih kalangan nih. Kalangannya. Lu masih di mana? Lu masih namanya. Nih mau Cina masyarakat Batu Kulaban nih. Semangat aja budaya Bali. Semangat aja budaya Bali. Drama gong. Drama. Tepuk tangan dulu. Baru kini inget cang. Inget cang apa nih? Tugas cang cenik. Inget cang gending. Mau gending, gending apa tuh? Bu ame-ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu apa tuh? Susu gandum. Mémé. Pasti kéné lah, Cia. Sajan, Jai. Bang, nak cang pantun cepok nih. Nah, pantun yuk. Ajum, cang. Ajum nih. Apa lihat, cang? Tua-tua keladi. Tua-tua keladi. Artinya? Makin tua kayak memedi. Cang, cang memedi. Musik. Dapin celiak-celiak gedé. Yén ngalih di mesik. Sing, Mas. Mas, badan pojok sekali. Ini, nah. Iraga nih harus libur nih. Libur nih. Mau ke gendingan. Mau gendingan. Gending apa nih? Cak, cak ada gending. Ci di gending. Ci. Cang di dulu, cang. Ci di dulu, nah. Nabuh langsung ke bulan. Rasa sayangi, rasa sayang, sayangi. Lihat dari jauh, rasa sayang, sayangi. Ngalih cewek di Gunung Muji, cewek di seksi-seksi. Ngalih yang begitu-gitu, yang dadi cinta mati. Jadi wong di dengan ci, dia bingung kan jadi. Makanya jadi ngalih cewek di bingung, boleh di mogong. Ngalih yang bengong-bengong, kantina plak Bali bengong. Kantina plak Bali bengong. Bulan bengong itu. Iya. Bakung kan jadi. Bakung jadi nih. Ngalih cewek di bakung. Beli Aris ko. Maya, Maya. Beli Aris ko. Saya gantian bingung, bilang potong ajak lalu. Adi lalu adi ini, ini kenapa tuh? Si halus ngalih cewek bakung, Mbak Ine. Cewek begalan ini, begalan ini nih. Di spot begalan. Begalan. Ngalih cewek di begalan, ragané sing sabaran, naik kedok yang sing karuan, kuliah dia nagih beduran. Beduran kéngkén nih. Aduh, maksudnya, mana bila kita belum bakat ke sing apa namanya? Sing bakat, sing bakat. Si dadi aku dini. Cang, si dadi bakat. Cang, cang sing nawang. Makanya tadi aku cang. Apa-apa muru, tak mandelo baru ci muru. Mane cang demen makan. Si dadi barengan. Cang dadi barengan. Anak ada aturan. Kéngkén tuh aturan. Iraga harus matur. Matur. Ci oyong dini nah. Cang oyong dini. Cang sekarang ini. Ci nanti. Nah. Yang malu stop sih. Ratu Agung. Semeton titiang sané mangkin, wantah manten Ratu Agung. Ngelingang pawacanan I Sané Lintang, punika mawinan titiang sareng nyaman titiang, moga biasa tangkil ring ajeng Cokor I Déwa. Menawi patut pisan sakadi atur nyaman titiang. Sumangkadi mangkin titiang loto kéngkén tangkil taler mundut pawacanan Ratu Déwa Agungé. Duaning rahina mangkin titiang bakal ngiringang pasemanten Ratu Déwa Agungé. Paman, Paman Ngarsa, kéto masih Paman lingsir. Mapan Paman sida tangkil ring ajeng gelah. Né maka cihna pamargi, né maka cihna subaktiné ané lascarya. Marasa ayu bagia gelah, ngelah panyeroan buka Paman maka dadua. Setata sayaga lan ngaénang liang keneh gelahé. Jelé kelawan melah kawéntenané, Paman setata ajak gelah ngitungang bareng-bareng. Kadi rasa sing ngidang gelah ngwalesang yasa kertin Pamané. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Nénten sandang Ratu Déwa Agung mawacana sakadi asapunika. Luir kadi titiang sareng nyaman titiang dados prakanti ring puri. Maka swadarman titiang sampun ngayahin titiang Ratu Déwa Agung. Napi malih mageh paican ring puri sané sampun katimas titiang. Yéning nénten, sangkaning sampi olas Ratu Agung ring sikian titiang, minab titiang kantun kalutang-lutang ring marginé ngrereh ajengan. Duaning dahat tresnan Palungguh Cokor Déwa, sangkan sida titiang kantun maurip. Ah, yén Paman ajak mabaos, setata ngendepang déwék. Sing ngidang ban gelah buin milih tutur. Nanging gelah ngidih banget tekéning Paman jani, pang sing pamegatan sayaga ngiringang lan mapawilangan tekén déwék gelahé. Nah, lautang suruh Paman. Nah, Paman Gangsar. Gelah suksma banget. Yén buka kéto atur Pamané, gelah suksma banget. Kapining Paman maka dadua. Paman, sampun tangkil Paman ring ajeng gelah. Yakti sampun ngélingin pitutur ajin gelah sané pacang tedun kaprabon. Taler, mapisurat sumangdané gelah ané bakal kadadosang panyeletihi nyakra dala munggah panegara Medang Kemulané. Ento mawinan gelah ngidih tekén Paman jani iringang lan sayaga ring déwék Pamané. Nawegang Ratu Déwa Agung, sampunang Ratu Déwa Agung sumanangsaya. Sakantun titiang maurip, nénten wénten atur. Pikayun titiang mangda pamektasan ayah, nénten kepaga ngiringang Ratu Déwa Agung. Nah, Paman, mapan pajalané jani bakal singit pisan, patut iraga nyagranin angga. Pinak nyagranin angga. Duaning ring akhir don bayané bakal nyengkalain. Waluya kadi sesenggaké, Paman. Sikepang tedung, sekondén sabehé ulung. Ento mawinan gelah nugesang buin ajak Paman maka dadua, apang setata éling ring déwék Pamané. Nah, Paman, mapan enu alep pisan dauhé jani. Nah, becik pisan iraga ngawit umbara. Seneng patut pisan sakadi asapunika, Ratu Agung. Yéning sinulih tunggil urah arin nika nénten wénten pastika sumpah yadnyané ten prasida kangkang. Nah, Paman maka dadua, lautang suba pajalané, Apang énggal raga netet ring ajin gelahé. Nah, ini bisa sampun. Tumbén jani selatan. Sore angkat sedulang sini. Tanda jatma dadi buka bebulan. Waktu nak angin. Yén suba getih agungé panas. Sing bungah. Sing buin makalo, cai bakal ngidih jagat. Nyeret jagat saku. Sing lalu gitu. Waluya nununin macan medok. Yén suba getih agungé panas. Tuak kowe tak dijabak, sai. Ya, mirip. Eh, cai sanget tanggal pedang. Babasan wakéné, kekerek sai. Iya, iya, do, cai ngapa padéwék. Wah, tusing kuwi makelo cai. Ingalin tagak ini. Iwa pramana cai. Aku di kepala lima waké. Wah, sing bakal mati olas. Sing bakal mati olas tekening cai. Kengken tuban cai nak tabe. Wah, waké ané maluin witane. Nésane ngedah belah kedua cai. Ngutus putra cai kemo ke tengah alas. Nganti ane mata kebau cai suba. Aku cai jalaran. Pas sida putra cai munggah pintu di prabon. Munggah putra cai. Iwak sakit apa tamu pada bakalan makan cai. Sing bunga. Pianak cai. Angkon waké caru ditu di alasé. Eh, cai Semar Putra. Siapa dewek cai deh? Bang sing bunga, bang waké cai ditu. Yéning baosan, makudang-kudang tiban kan suba ngiringin anaké agung. Sahasa uli kantun rara ngantos sampun maparabian, nu masih lila ngayahin. Apakah ada keranayang sing ada teman? Yéning ngantekin mirib sangkaning Ida Anaké Agung, setata maparisolah alus, bungah, pajalané, setata ngrarisin. Napi malih Anaké Agung, setata asih, né apa ngranayang, setata makita di samping Anaké Agung. Luiré Anaké Agung, temu. suba liwat jani, Agung Istri maosang, rahinané mangkin, arsa pacang macecingak di soring panegara. Duaning dinané jani, Agung Istri pacang nglepas Déwa Agung Putra nguberang désa. Pinih becik Ida Dané anaké ring puri pacang nglinggang Déwa Agung Istri. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Titiang nunas pangampura samakadi mangkin. Sampun tangkil ring ajeng. Kémaon nénten wénten ring manah titiangé. Mabaya gugul pakolamané. Maka yukti sampun tangkil ring ajeng wantah sané pacang aturang titiang Ratu Déwagung. Bibi, saget Das Tumpek suba tangkil, yén pradé arsa ban gelah nolih, saget maliran pesan saritan Bibi tekén ané suba léwat. Yén dadi ban gelah nawang, apa né ngranayang buka jani? Ratu Déwagung, sampunang mawacana ninggihin déwék titiangé. Sadina-dinané titiang wantah setata sakadi punika. Makadi pikayunan Ratu Déwagungé pacang tedun macecingak. Mula saja, Bibi. Yén tolih muan Bibiné, waluya cara bungané ané galah kembang. Kadi rasa tusing ada rasa panasnya nabenin. Yén dadi gelah nawang Bibi, apa né ngranayang? Yéning sakadi asapunika, Ratu Déwagung mawacana, kimuel antuk titiang awis, yukti-yukti titiang matur, rikala sadina-dina titiang ngiringin ring puri. Titiang polih pirasa liang, bungah, tur maning dayu, tan wénten rasa sebet ring manah titiangé, Ratu Déwagung. Bibi mula dueg mai gelah liang. Sujatiné mula tusing ada rasa palas buat kawayatnyané. Di kenehé, Bibi nak cara mbok gelahé manyama tugelan. Kadi rasa ajangan piring, ajak dadua ané ngajeng Bibi. Mun kénkénang, dong las gelah piwang tekén yasan Bibiné. Ratu Déwagung, titiang wantah ngaturang pramangkin suksma, sampun tresna asih tekén déwék titiang. Sadina-dinané titiang wantah sakadi puniki. Cutetang dumun pagonjakané Ratu Déwagung, sampun tangkil titiang ring ajeng, wantah sané pacang aturang titiang. Saja, Bibi. Saget gelah bisa ngansah tekén kancanané. Sujatiné, nak uli tunian gelah suba bersih-bersih. Apa kalangan nak kidik bayuné? Yéning Bibi sampun sayada, mai labdabin Bibi. Inggih, Ratu Déwagung, titiang sampun sayada, ngiringang Ratu Déwagung mamargi. Support sih, report sih. Bibi, sangkan gelah macecingak. Saget matiosan pesan panegarané jani. Yén pedasang tolih ipidan, dini nak tuah tusing ada pepulan wiadin taru. Saget jani suba sarwa mati, sarwa bungah. Apa gelah ané ngesap Bibi? Boya sangkaning lali, janten sesungkat Ida Anaké Agung, lantaran pada sami, panjaké demen matetandungan lan mabebelan, raris sami, panjaké saget demen. Sing kumanah, bagelah jagaté nyansan-nyansan tanduk. Rasa lan ayu bagia iraga murip di jagaté niki. Napi malih, sepengrauh rabin gelah, ané bakal nyanggra dala ring jagat Medang Kemulan. Yukti, patut pisan Ratu Déwagung, mugi tansah Ida Sang Hyang Prema Wisesa nganugrahin karahayuan dirgayusané. Ban gelemané macicingak. Saget iraga suba neked ring tepining padagarané. Ring arepan iraga ada alas agung. Kadén rabin gelah ngubara ring tengahing wana, ngruruh kembang wijaya kusuma. Ida Anaké Agung sampun mamargi Ratu Déwagung. Cutet sandang mangkin. Mula saja, Bibi. Mangkin ngiring cara surut-surut, gelah turang suras dasa subakti Widi. Mangda sarwa karya prasida labda karya. Bibi, sing ka Bibi ngrasayang rasa jejeh? Nadaksara rasa singkep-singkep kaya gelahé. Apa mirib bakal mentas né, Bibi? Pantes kadi déwék titiangé, Ratu Déwagung. Nadaksara bayang titiangé takut pisan, napi bakal ngrauhin niki, Ratu Déwagung? Mula sing pelih gelah neka. Tegarang dari sisi kanyé. Ada indihan warna-warni baka biur-biur saha namputin mai. Pantes kadi titiang. Takut tutup tangkal titiangé naenin jejehé. Kéngkéné, Bibi? Apa mirib bakal mentas, Bibi? Niki wénten raksasa. Niki wénten raksasa, Ratu Déwagung. Éncalan, éncalan. Bibi, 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 Bibi. Anu pati sengkana Medang Kemulan ya, ya, Titi. Pejah, pejah. Ipandai kepala ninggal lemangku. Kita pati sengkana Medang Kemulan kita. Tan baru kita. Yaya Titi panglekasani Batrado. Tansah napak panjang samangka tulang belulang kita. Begitu, begitu, mungkin. Tansah napak menenangke. Suaksana. Lain, Bi. Lain. Agung. Dayang kemangkin dereng wau. Rasa jerih bayuné sing bungan Anaké Agung, peniden sengkala. Napi malih nalu kekalih. Pada bayuné nutugin sing bungan Anaké Agung, tonto marginé. Ngantosang tuara majanten, sinah makejang dadi mamocol. Mapan dadi prekanti ring puri, prasida nyanggrahin kauripan Anaké Agung. Tuna tindak ngemasin cutetku, klamuk denda pinusa saking Ida Sang Nyakra Dalu. Sané sandang dabdabin ngetuk pamargin Ida Anaké Agung. Mapan Ida Anaké Agung ngucap ngalila cita ring pinggiran panyariané. Mogi selantang pajalané kacunduk Ida Anaké Agung. Paman, Paman, ayo pesan, Paman wénten iriki. Tulungin, Paman. Lagi apa dia melah? Sedeng melahé. Paman Anom wénten iriki. Mara gelah marasa lega, Paman. Ratu Déwa Agung. Becikang dumunangan Ratu Déwa Agung. Tetegang kayuné Ratu Déwa Agung. Sampunang Ratu Déwa Agung jerih. Mapan titiang sampun ring ajeng. Dan wénten jago-jago raksasa bangti Ratu Déwa Agung. Daya macem Ratu Déwa Agung. Lalu dikit sami mangkin bagayang titiang ketesang kejadi raksasa Ratu Déwa Agung. Nah, Paman suba jani pragatang. Kéné Paman Anom. Ratu Déwa Agung. Dong dayaning syukur. Sing pelih paluati ngenahang. Mapan telah Anaké Agung mawali ring puri. Janten ada wong corah. Mawinaya bakal nyengkalang Anaké Agung. Bas pongah cai. Nyuti rupa dadi raksasa. Tuktukin pajalan Anaké Agung. Pocol cai pocol. Bekelung ngantap sastra. Tuah penajin cainé dadi raksasa pecah. Ngaénang takut anaké luwih. Yén saja cai ririh, pantesné cai nimpalang awak. Tekén tetadahan getih ané angkatné. Panjang baci papat. Itu manusia ya, ya, ini. Aku harus itu. Ikan aku. Ya udah, bangga nurah. mapan sampun padem sami bayané. Durus Ratu Déwagung ngélingang angga-angga sida teked puput. Paman Anom, yéning Paman tusing kekemain ngetutin pajalan gelah, sinah gelah suba kamatiang tekén i raksasa. Marasa angayu bagia gelah ngrereh prakanti, sané setata sayaga nyarengin padéwékan gelahé. Sampunang Ratu Déwagung mawicana sakadi asapunika. Sampun sandang titiang ngayahin angga Ratu Déwagung. Maka galah titiang ngayahin Ratu Déwagung. Mangkin durusang Ratu Déwagung mawicana pinih utama. Sané mangkin iring titiang Ratu Déwagung mawali ring puri. Durus Ratu Déwagung. Lautang, Paman. Tumbén jani gelah sakit atin. Sakit atin gelahé. Yén tawang ipidan bakal kéné nadiné, sing suka gelah nganté jani odadonan. Ipidan alus munyiné. Laju gombalané sada ngorahan. Yén adi nyak nganté ngajak beli, diastun dadi istri kualon. Da adi sumenangsaya. Apa ané arsang adi, pastika kén isinan beli. Yén adi ngetuhang putra, sinah bakal ngadeg ratu dini jagat Medang Kemulan. Pamekasné, adi ané bakal sayangin beli. Malah gelah kudu pesan munyiné to. Nyak nganten ngajak nak odadonan. Kenehé ipidan, pang gelah nguasayang guminé dini. Eh, ternyata ipi HP gelah. Kuala kéné jani. Cai bisa ngaénang gelah sakit ati. Ping siu gelah bakal ngoles ngaénang cai idup tidong mati tidong. Kadi rasa sesukat gelah nang di jagaté dini, suba saha ngayun-ngayun. Pang aluh ban gelah di nuju tidur gunung ayané. Ditu bakal gelah ngadu takutan gelahé nang ratu. Pakejutané, limpas tekén rinancanané. Sing ngaénang tedas gelahé kepiang-kepiang. Adi. Uling tuniang pedasan beli. Adi ngemel-mel padidian. Waluya cara cicing kesanganing aluh. Ngangin ngauhang satuané tuara ada isi. Sareng orahang tedas adiné kebiang-kebiang. Kadén sai beli ngorahin. Yéning marasa bayané endo, melahan adi mararian di gedong. Da maksang déwék. Sungkan lantas. Sing beli né masih kéweh ngrintenin adi. Adi. Kemudian adi ngejohin beli. Yén dados beli nawang, apa né ngawinang semitan adi makalukan buka jani? Sampunang Beli Agung mabaos napi-napi. Tanpa kadi jani, tiang sing ada genah mabaos Beli Agung. Masih kal pocol. Liu masuang tutur, pamragané tusing ada apa. Pamragané ngaénang gelah sakit hati. Maka bapak, maka gelah, bapak, ya. Yén ento harus beli mabaos. Alon-alon beli suang raos. Dadi bangras penampén adiné. Beli sing nawang napi kaiwangané. Yéning manut pamineh adi, beli iwang, pastika beli bakal ngidih beli kéné. Nah, dong tegarang adi magalang-galang kapining beli. Apa né kawinang? Panyelah, pangelah beli nyelahin. Basa saé beli maosang buka kéto. Yéning wénten pikayunan, ngiring baosang. Suba maut tiang mireng wecanan Beli Agung buka kéto. Yén saja Beli Agung satia tekén wecana, mapan Beli Agung mara nyambatang. Napi ja keneh tiang bakal kadaging Beli Agung. Padahal sapuniki, yéning tiang ngaturang pikayunan, da nyén beli mabalik uli malih. Ya, sejani, beli patut yén pupus tekén wecana. Dadi tiang tusingé, pang tegas ban beli. Nah, yéning pinunas adi sida ban beli ngisinin, pastika beli sing bakal mamurub. Nanging kéné, napi nani sané pinunas adi, pang sing lempas tekén bisama jagaté dini. Pang sing rebena ngliwatin ulu. Salami nyidang nyujuk, bakal paicang beli tekéning adi. Makudang warsa kadén tiang sampun mapikurunan sareng Beli Agung. Kanti prasida katuang putra. Diastun tiang istri Kualon. Putran tiangé janten dados putran Beli Agung. Sing sandang mabinayan tekén putran-putrané. Kadén déwék pasamuan agungé. Sampun kasudi sira sané pacang munggah kaprabon Ida Sang Hyang Agung. Bambang ring tekén pangucap tiang sami. Tan wénten ring kayunan beliné, mugi maan putran gelahé. Yéning selehin tiang, beli mula mabinayan kapitresna tekéning beli. Yéning saja dados sampura rupaka jati, sing kéné cara didabdabin. Manut sakadi atur. Adi. Sing ada di rumahku. Sudah mulai aktif. Manut sakadi atur adi mara. Sing ada guru rupaka ngentep negehang tresna kapining pianak. Tradisi Bali dan Kadi rasa amonto adi anggon beli rabi. Tusing masih sida banget tiasa. Budaya Bali. Kadi rasa sing ada beli ngelah pati lempah. Ngentepang negehang nunggilang Utawi ngaonang pianak. Nah, Adi, kadén sai beli ngorahang Adi. Ané dadi sepat siku-siku. Tuah bisa majagat ini. Sané sandang tulang tur jegjegan. Né mangkin tuah putran Mbok Adiné, né bakal nyela dini mapan Mbok Adiné pinaka Arda Nareswari dini ring jagat Pulang. Iwau Beli Agung maosang ageman jagat mangda ajeg. Yén tawang kéto, ngujang Beli Agung buin ngalap rabi. Nganten sareng tiang. Kuala sangkaning laku lampah Beli Agungé. Ngaénang putran lan rabin beliné, waluya cara luhu. Cutet né mangkin. Yéning sampun jangkep pawilangan Beli Agungé, ngadekang samatra putra dados ratu dini. Pinunas tiangé. Ulian ngelah jani, apang patuh kénkén cara dini paling aja. Ulian, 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 ya. Nah, kéné suba idupé mamadu. Né besik, besik jaga. Né lén, nagih lén. Kéwala, yén suba jatuh karman idup, sing dadi kelidin. Pamekasné jani, pang adung ja, jang makejang. Ya, oh, bin, bin, Pak, bin, bin. Siap. Bin, bin, bin. Bin, bin, bin. Néné kan bin, néné, néné. Sedang demen lagi kal. Bercanda bedik. Ada yang borong bangku maksudnya. Bin, bin, terus, terus. Ayo, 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 ayo. Jangan gending, gending nih. Mesra. Pak, Pak, Cek. Pak, Pak, Cek. Aja onyang, pedain, pedain, Pak, Cek. Pak, Pak, Cek. Barengan jak nasa ini. Pas, pas, pas. Kerasan bedik, kerasan. Pedain. Ah, tukang suling ini gitu, tukang suling. Oh, niki. Ada mengenang atur, Pak, tukang suling. Pak, Pak, nguit. Gitu, ya. Bang, megaé, megaé. Ngero. Konen, konen. Nasi. Ini mau penabuh senior, senior. Siap-siap. Wah. Ulang, ulang, ulang. Tepuk tangan dumun penabuh dué luar biasa. Hebat. Siap-siap, ayo. Plak, plak. Pas, pas, pas. Iya. Lama. Wuh. Konsentrasi, konsentrasi. Iya. Kondén. Iya. Beatbox, beatbox, sur, sur. Bro, jeng, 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 jeng. Iya. Apa sih, ya? Lama dia. Oh, dia sabrak. Sudah nih, sudah. Langsung suud. Jangan udah dung, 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 langsung suud. Ampura banget, tepuk tangan malih pisan niki senior-senior niki, bravo. Ampura. Sebenarnya tiang nak nyarwang sing bisa ngigel sebenarnya. Ternyata niki dua-dua gue lén. Niki senior samian saking Batu Mulapan. Mulapan Kauh. Oh, niki saking dumun. Oh, sing dumun. Dan kelas setelan. Udang putih, baju putih. Oh, sing main sponsor. Miskin. Aduh, luar biasa. Semeton titiang punapi, gatra sareng sami becik. Aduh, kenyang, kenyang kompak. Punapi gatra Batu Mulapan Kauh becik. Sampun ngajak napi durung? Oh, ini sing cocok penontonnya. Ini durung, ini ampun. Suksma banget niki, padahal ampun jam 12, hampir jam 12. Metaken tiang wau di belakang, ada nak mabalik. Oh, gampang lagi nak pecinta drama gong. Ternyata masih ramai luar biasa semeton titiang niki ring Batu Mulapan. Ngajegang seni dan budaya Bali. Luar biasa. Mula lén, mula tongos sih, tongos seni, penabuh senior-senior. Main drama muda-muda berbakat. Tahun kuda ya wantilan.